Orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei fai? A'hneiv nyei oc, ih hnoi buatc Tin-Hungh bun njang-laangc haic nyei hnoi. Mv gunv mbuo mv buatc hnangv nor njang-laangc, mv baac maaih Tin-Hungh nor mbuo njang-laangc nyei oc. Mv baac ih hnoi aengx gauh njang-laangc deix, Tin-Hungh bun mbuo maaih mba'hnoi ziux jienv. A'hneiv nyei ih hnoi mbuo aengx duqv gapv zunv weic Ziouv paan nangh nyei hnoi. Haa? Gorngv maiv haiz? Wow, gorngv hlo deix. Mv gaengh duqv nyanc hnaangx maiv qaqv aqv. Mv jangx hopv coffee. Hnangv nor, yie ndau wuov gorngv waac mv mbui maiv qaqv gorngv waac nor, yie bun ninh mbuo dorh nzung nyei mienh faaux daaih baaux nzung nor, gorngv mbui deix mv baac lorqc. Gorngv taux dorh nzung baaux nzung nor, daaih ninh baaux nzung nyei mienh biaux mi'aqv. Daaih yie ganh zuqc mbaaux nzung ei aqv. Mbuo haaix dauh haih cen nzung wuov deix faaux daaih njaaux daaih yie gaax. Ndau wuov nyei, gengh gorngv deix kuh jatv yaac duqv nyei oc. Ndau wuov mbuo lauh haic mv duqv buangh, mbuo zuqc wuonx jienv duqv i hnyangx aqv. Ih zanc couv bungx nqoi daaih bun mbuo duqv gapv zunv. Liuz bun mbuo oix aengx nzuonx nqaang hnangv loz nor, wuov Gong-Zoh sou njaaux gorngv mbuo zuqc maaih ziangh hoc gapv zunv oc. Mbuo jiu-baang mienh, Giduc mienh mv zeiz gorngv kungx gorngv sienx Tin-Hungh mbuo ganh yiem mbuo nyei biauv bingx jienv mbuo duqv sienx fai mv sienx mv hiuv oc. Mbuo gapv zunv maeqv njuov la'haaix naaic se Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv nor. Hnangv nor bun mbuo aengx haih duqv nor gapv zunv. Ih hnoi za'gengh lengc jeiv nyei hnoi, mv zeiz gorngv pou-tong nyei hnoi. Ih hnoi se weic Ziouv paan nangh nyei hnoi, bun mbuo duqv gapv zunv jangx taux Ziouv paan nangh wuov norm hnoi oc. Ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi ninh paan nangh daaih. Maaih ziec fingx ninh mbuo mv buoqc zaangc taux Tin-Hungh nyei jauv gorngv, Aav, naaiv kungx Giduc mienh nyei hnoi hnangv. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv mangc gaax, weic naaiv norm jangx hoc naaiv tiuv naaiv lungh ndiev nzengc oc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv gorngv 4 hlaax 17, 2022. Mv norm hnoi-nyieqc naaiv weic haaix diuc haih cuotv taux naaiv se weic zuqc Yesu paan nangh nyei hnoi. Ninh mbuo yiem naaic saauv daaih, yiem naaiv lungh ndiev douh zong tiuv nzengc se weic mv norm hnoi. Gauh longc jienv jiex bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mv zeiz gorngv buoqc zaangc nyei jauv hnangv, mv baac naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo hiuv duqv hnangv nor oc. Ih hnoi mbuo maaih ndau wuov sing qiex baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yaac butv muangx kuv fienx. Hitv dangh ziangx mingh mbuo mingh gapv zunv aengx nyanc hnaangx wuov maengx oc. Naaiv zunh bou nyei jauv hitv dangh nqa'haav maengx yie daaih gorngv ih zanc mbuo daux gaux jiez gorn oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo haih duqv wuic buangh yiem naaiv. Ziouv bun yie mbuo maaih njang-laangc nyei hnoi, bun yie mbuo maaih a'hneiv nyei ih hnoi, ih ndorm bun yie mbuo za'gengh maaih wangc siangx, za'gengh maaih henh hnyouv, za'gengh maaih henh douh, nyungc-nyungc oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo mienh muoz-doic gapv zunv ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei njang-laangc biux cuotv bun ga'nyiec nyei mienh zungv haih buatc oc. Ih ndorm yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Bun mbuo yietc zungv jiez sin daaih oc. Hnangv wuov Janx-Hann Dorngh gorngv nor, benx norm, hnangv gorngv mbuo jangx daaih mbuo benx Giduc mienh oc, sienx Yesu mienh oc, norm hnoi naaiv za'gengh lengc jeiv haic longx haic bun mbuo oc, weic zuqc wuov Yesu nangh daaih hingh jiex ziangh jienv, bun mbuo haih maaih qangx ziangh jienv nyungc oc. Aamen nyei fai? Yie oix bun mbuo nduov ih ndorm lengc jeiv nyei oc, za'gengh buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc, ziangh jienv, ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh nyungc oc, bun mbuo baix jienv buoz, bun mbuo longc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo longc mbuo nyei buoz, bun mbuo longc mbuo nyei qiex oc, za'gengh buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic ziangh jienv, ziangh jienv nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh nyungc oc. oc. Mbuo nyei Ziouv Yesu ziangh jienv oc. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic aac? Mbuo gapv jienv baaux Yie haiz Ziouv Yesu gorngv oc. Yie muangx bun mbuo muangx longx deix wuov nzung nyei waac oc, za'gengh orn hnyouv haic gorngv mbuo ceng Ziouv, mbuo zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien baaux haic, maaih qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv gunv tuix bouh. Ziouv Yesu. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buonv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Yie zien-zien, yie zien-zien duqv buatc nyei kungx Ziouv, kungx Ziouv ganh maaih haaix maah, bun baengc Ziouv tengx zorc longx, liouh gaengh Ziouv bun mangc jiex. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buonv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, weic jiex Ziouv nza'hmien, yie ceng Ziouv Yesu, weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buonv nzengc, mv baac Ziouv tengx nzaaux nzengc. Jesus paid all. Jesus paid it all. All to Him I owe. All to Him I owe. Sin had left. Sin had left the crimson stain. He washed it white as snow. Let's sing again. Jesus paid all. Jesus paid it all. All to Him I owe. All to Him I owe. Sin had left. Sin had left the crimson stain. He washed it white as snow. Amen. Diuh nzung benx yietc diuh nzung buoqc zaangc weic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv za'gengh hlo jiex oc. Ziouv za'gengh nernh jiex. Norm ziangh hoc mbuo, mbuo hiuv nyei fai ninh zueiz jienv gu'nguaaic tin-dorngh oc, ndongx jienv ninh nyei ningv. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo, mbuo bun cing gorngv ninh hingh jiex oc. Hingh jiex ninh daic daaih nangh jiex hingh jiex, bun mbuo yietc hingh jiex, bun mbuo yaac a'hneiv nyei oc, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, meih hlo jiex nyungc oc. all wisdom, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, crucified, laid behind the stone, you live, you live to die, rejected and alone, like a rose trampling on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, crucified, laid behind the stone, you live, you live to die, rejected and alone, like a rose trampling on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose, like a rose trampling on the ground. You took the fall and thought of me above all. Hallelujah. Like a rose, that we trample on him, but because of love, he helped us through. Worthy is the Lamb. Jaaix jiex yungh dorn. Hallelujah. Mienh muoz-doic oc, jaaix jiex yungh dorn haaix dauh? Jaaix jiex yungh dorn haaix dauh aqv? Amen. Ziouv Yesu. Tengx yie ndaam nzengc zuiz oc. Weic hnamv, dorh ziec, dorh ziec weic zuqc nyei hnamv. Dorh ziec, dorh ziec Ziouv ninh buov Praise the Lamb oc. Yietc zungv zueiz njiec duqv oc. You may be seated. O laengz zingh Tin-Hungh oc, ndorm mbuo maaih qangx duqv gapv naaiv liuz, ndaangc mbuo mv gaengh jiez gorn mbuo la'kuqv dangh naaiv tov jiex mbuo tov fongc horc mienh cuotv daaih mbuo zorqv qangx zipv dangh wuov fongc horc oc. Nor mbuo daux gaux taux wuov fongc horc oc. Our Heavenly Father God, Lord, we thank you again for this morning. We thank you for just giving us life and for this time that we be able to give back into your kingdom, Lord God. We praise you for what you bless us with. And may you use this offering to be able to expand your kingdom, and may you help your kingdom grow with this offering that each one of us offer to you, Lord God. So we lift up this offering to you this morning. We praise you and we thank you for each individual give out of their grateful heart, Father God, Lord. So we thank you and we ask this in Jesus' name. Amen. It's a slide. It's a slideshow. Yeah, I'm sorry, 'cause I thought I could use a laptop. Norm qangx hnangv mbuo jiez gorn wuov fungx jienv wuov bienh da'nqaang oc. Hnangv nor mbuo oix jiez gorn mbuo nyei leiz-baaix oc. Nor baengh orn ndorm oc, laengz caux laengz zingh duqv mbuo maaih qangx daaih naaiv gapv jienv hoqc mbuo nyei Yesu nangh zipv hnoi oc. Liuz benx nongx haic nyei hnoi bun mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv maaih norm qangx daaih naaiv gapv, weic zuqc baengc yiem naaiv deic-bung duqv i hnyangx mbuo mv maaih norm qangx maaih ziangh hoc duqv daaih naaiv gapv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm duqv daaih gapv naaiv ceng mbuo Tin-Hungh, juangc jienv zungv ceng Tin-Hungh oc. So again, I'm gonna do both. Have a little patience with me, of course, you know what I mean? So I'm just asking for a little patience. So good morning and happy Easter, right? Praise God for the opportunity for us to be able to come together and to be able to worship God together and to be worship not just God, but our raising God this morning. He's alive. Can you guys imagine that? Do you know what that's like? Can you feel it? That our God is alive. We didn't worship a God who's is still buried and is still in the ground, right? Our Lord is alive, and that's what it matters. So that's what we're here this morning, is to worship our Lord together and to be able to hear a message from, hopefully, that He'll lead and direct His message so that we all could get something from Him this morning. So my title for the message of this morning is The Impact of the Resurrections. And I'll get into a little bit more and explain a little more what that means and what that about. But, you know, that's the title for this morning. So again, I will try to do it in both in Mien and English. So hopefully we all be able to learn a little bit from each other this morning, 'cause, you know, as I'm a one and a half, I guess you would call it. You know, I was born back there in the country, but I came over at the age of 12, so my Mien and English is a little bit mixed right now, so I apologize if it's get a little mixed up. So, you know, and I ask that you guys would correct me and teach me. At the same time, we all learn from each other this morning, right? So, ih ndorm nor mbuo zoux leiz-baaix se gorngv i nyungc waac oc, weic zuqc mbuo maaih deix gorngv janx waac caux mbuo zorpc jienv naaiv nor gorngv i nyungc liuz, tov nungc deix noic weic zuqc yie se yiem huaav deic-bung yungz daaih mv baac yiem naaiv hlo oc, taux naaiv duqv 11, 12 hnyangx aqv, taux naaiv daaih duqv 11, 12 hnyangx nor se jangx duqv deic-bung camv nyei, se hiuv mienh waac camv mv baac yiem naaiv hlo daaih lauh mv nungc nor, gorngv daaih lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, mv mbiaangc mv horpc oc. Mv baac tov mbuo haaix nyungc haih nungc duqv dorh nungc, haaix nyungc nungc mv duqv nor se tov guangc zuiz liuz tov mbuo haih nungc bun Tin-Hungh dorh mbuo liuz, njaaux mbuo ih ndorm liuz, yaac bun qangx mbuo yietc zungv haih hoqc liuz haih njaaux oc, njaaux doic hnangv nor. Gorngv yie gorngv hnyungv zuqc nor, meih mbuo heuc daaih mbuox yie duqv nyei fai dangh cuotv mingh huaav meih gorngv loz, meih gorngv naaic njoux waac mv zeiz naaic hnangv nor, yie yietc jangx duqv nyei, yie fih jangx jienv zinh nzunc yie zorc yie ganh liuz hiuv duqv gorngv nongx oc. Liuz ih ndorm nyei houx-dauh se yie fiev jienv naaiv nzaangc naaiv yie mangc mienh waac yaac mangc lorz gorngv lorz mv buatc oc. Mienh nyei wuov dictionary mbienv gorngv mangc mv maaih joux waac impact naaic, mv maaih yietc joux waac faan cuotv mbuo mienh oc. Liuz zien gorngv muonc mangc daaih naaiv se benx Yesu pa'nangh zipv nyei qaqv tiuv mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc fai haih hnangv nor haih tiuv duqv mbuo nyei dauh dauh nyei maengc oc. Mv baac naaic yaac faan daaih mv nangc benx horpc hnangv janx nyei waac wuov, janx nyei waac naaiv aengx gorx ndo deix dien oc. Mv baac mbuo mienh naaiv gorngv liangv naaiv hnangv nor, Yesu nyei pa'nangh nyei qaqv tiuv dauh dauh nyei maengc nor oc. Liuz dangh mbuo mangc gorx muonc deix oc. Dangh mbuo mangc gorx muonc deix liuz bun mbuo gauh hiuv duqv gorngv yie gorngv norm houx-dauh naaiv zuqc hnyangx nor oc. So, you know, again, the impact of the resurrection, right? So when a person experiences a major event in their life, it often has long-reaching effects. When something earth-shattering and life-changing occurs, you can't help but live differently in response of it, right? You know, example of that would be, you know, recent example that would be COVID-19, right? We had COVID 2 years ago. You know, it happened 2 years ago, 2019. It impacted so many people, and people's lives have changed. They never lived the same anymore. I never thought of washing hands is how important it is. I used to do a quick rinse, quick soap, quick rinse, and done. But now it's like 20 seconds or more. Hot, warm water, right? And then, you know, when someone coughs, you're like, "Whoa, wait a minute, what is going on there?" You know, a lot of people start flinching because of what COVID had impacted people and had changed the way we live. And that's what, you know, that's what happened to, when something earth-shattering or something that impacted us, it caused us to react differently, right? You know, another example I had, or a quick thing, was that right when I finished high school, right, I got myself into trouble. And I ended up spending almost 13 years in prison. You know, a lot of you guys know that, right? I spent almost 13 years in prison. While serving time, right, I personally came to know my Lord and Savior, Jesus, right? And after that moment, you know, that was a life-changing experience for me, right? My life, it affected me differently, right? My life is not the same, right, anymore, right? And it affected me in many different levels, right? Like I said, who I am today is related to life-changing experience I had while I was incarcerated and the time that I get to spend. You know, it's a bad situation, but God had turned it into a good situation for me where I had spent many moments with Him in His Word and study and changed my life. Hnangv yie gorngv joux norm houx-dauh ih ndorm nor gorngv wuov, the impact of the resurrection. Bun mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih naaic, dauh dauh mienh zieqv duqv naaic, benx ninh nyei gan ninh wuov deix naaic haih tiuv ninh maengc oc. Hnangv yietc norm nyungc zeiv yie jangx zuqc nor, yiem norm baengc, yiem i hnyangx daaih naaiv, cuotv baengc daaih wuov COVID, janx heuc COVID-19 nor oc, COVID-19 nor wuov, yiem norm baengc cuotv daaih tiuv ziex dauh mienh nyei maengc. Mbuo jangx zuqc wuov zanc, yie ganh mv baac nzaaux buoz naaic, yie nzaaux siepv nyei, longc se mbuo yietv nzunh daaih ziangx nyei, mv baac dauh dauh mienh ih zanc muangx liuz naaiv baengc naaic, mbuo gamh nziex daaih, liuz mbuo nzaaux buoz yietc nzaaux gauh lauh deix, nzaaux gauh nongx deix. Haiz mienh hnopv deix dien yaac haeqv deix dien mbuo nyei weic zuqc norm baengc cuotv daaih. Liuz, yie gorngv deix dien nyei ganh nyei zingh ginx nangv nyei bun mbuo mv baac aengx maaih norm nyungc zeiv yie buatc nor, yiem yie ganh nyei maengc wuov, hnangv yie buangh zuqc nyei maengc naaiv, yie zoux dorngc liuz, yie dorngc zuiz liuz, yie zuqc wuonx 10 lengh hnyangx oc, lamh taux 13 hnyangx mv baac Mv baac yiem naaic aqv, norm qangx aqv, Tin-Hungh koi qangx daaih bun yie haih zien hiuv duqv ninh tiuv nyei maengc, bun yie hiuv duqv gorngv ninh naaic benx nyei Ziouv, benx nangh nyei Ziouv wuov dauh. Liuz ninh tiuv nyei maengc daaih bun yie haih gan ninh nyei maengc tiuv yiem naaic mingh, mv hnangv loz wuov zanc yie bieqc wuov, mv baac benx siang-mienh weic zuqc Yesu tiuv nyei maengc hnangv nor oc. Liuz ih ndorm mbuo mangc nyei Ging-Sou se hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc zoux mbuo buangh zuqc haih tiuv mbuo hnangv baengc fai maaih deix mienh hnangv nor gorngv, nziex nor gu'nguaaz ndortv fai haaix nyungc, zuqc mienh zoux doqc bun mbuo fai zuqc luv fai zuqc zoux kouv mbuo, tiuv mbuo nyei maengc. Mv baac jienv jiex maaih qaqv jiex norm gorn-nongx jiex mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, Yesu pa'nangh daaih naaic hnangv nor tiuv mbuo dauh dauh mienh oc. Hnangv mbuo mangc deix dangh mangc muonc naaiv, aengx taux gorngv taux sai-gorx la'haaix, ninh sai-gorx dauh dauh yietc zuqc tiuv, weic zuqc nor buangh zuqc Tin-Hungh pa'nangh daaih nyei qaqv. Hnangv nor ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem wuov Lugaa 24 da'yietv mingh taux 12 oc. As again I said, this morning we're going to look at the ultimate life-changing experience, the resurrection of Jesus Christ. We see how the disciples experienced a radical change as a result of Jesus raising from the dead. How they went from being a small group of guys hiding in Jerusalem to a small group of guys who changed the world, right? So our text for this morning will be from Luke chapter 24, verses 1 to 12. Luke 24, verses 1 to 12. So before I read this, let me begin with giving you a little background of what this morning's scriptures, right? So on this scriptures, it's the Sunday morning of, right? So the Sunday morning of what happened, but the week before that, we read that Jesus just had his triumph entry to the Jerusalem, where everybody was praising him. Everybody in the city of Jerusalem was praising him, calling him, "Hosanna, Hosanna," right? Say, the king's here, right? He's alive, you know. So Jesus entered Jerusalem. And then that was Sunday before. Now, Monday and Tuesday, his issue with the Pharisees and leaders at the time escalated. Now, on Wednesday, this, like I said, I'm going to give you a quick overview. On Wednesday, Judas went to meet with the Pharisees and decided to betray Jesus, right? And on Thursday, we see in scriptures that that's when they had the Passover supper, the Last Supper, where Jesus and his disciple met together and had their last meal, sang, and, you know, afterward, by the end of the night, Jesus was handed over to, he was betrayed by his disciple Judas, and he was handed over to the Pharisees and, you know, to the government authority at the time. They arrested him. He got tried early Friday morning. By Friday night, he was killed, he was hung on the cross, and he died, right? And then Saturday, we had the Sabbath, the holy day. You know, the Sabbath, according to Jewish custom, was they couldn't do anything. So it was a day of rest. And then Sunday morning was where the scripture picked up off at, on this Sunday morning. So ndaangc mbuo mangc Ging-Sou yie gorngv deix dien gorn-baengx bun mbuo, deix dien hnangv oc, bun mbuo mangc taux jangx taux wuov, ih norm Ging-Sou mbuo doqc norm qangx naaiv, ih ndorm nyei Ging-Sou naaiv se benx leiz-baaix ndorm wuov ndorm. Yietc อาทิตย์ da'nqaang, mbuo mangc yietc อาทิตย์ da'nqaang leiz-baaix ndorm wuov ndorm aqv. Mbuo doqc Ging-Sou zieqv duqv gorngv Yesu ninh bieqc Jerusalem deic-bung wuov, ninh geh jienv wuov maaz lorh wuov orqc, liuz mienh dauh dauh ceng ninh gorngv nduov hungh taux aqv hnangv nor, nduov ceng baac hnangv nor, yietc zungv dauh dauh mienh ceng gorngv naaiv gengh nduov hungh dongh dauh ceng nduov hnangv nor ceng orqc, njoux nduov wuov dauh taux aqv naaiv. Yiem yietc อาทิตย์ hnangv orqc, leiz-baaix ndorm yietc อาทิตย์ da'nqaang wuov nduov maaih naaic da'nyeic hnoi, leiz-baaix yietv caux leiz-baaix nyeic wuov deix i hnoi naaic aqv, Yesu nyei sic caux wuov Pha^li^si mienh benx cuotv gorx-hlo daaih aqv, liuz nor lorz qangx zorqv ninh maengc aqv orqc. Liuz leiz-baaix faam wuov hnoi aqv, Judas se benx wuov maaic Yesu wuov dauh wuov, ninh tiuv hnyouv daaih gorngv ninh maaic Yesu hnoi ninh mingh buangh wuov Pha^li^si mienh. Liuz ninh mbuox wuov gorngv se, meih mbuo bun hnyouv yie, yie laengz maaic, bun hnyouv nyei jaax-zinh yie laengz maaic ninh bun wuov orqc. Liuz leiz-baaix feix wuov hnoi mbuo buatc Yesu caux ninh sai-gorx nyanc nduov nqa'haav donx hnaangx wuov, nduov nyanc baac hnaangx liuz nduov baaux nzung, nziaauc njien-youh nyei orqc. Liuz se naaic nyanc baac liuz nduov mingh, mingh bieqc wuov muonz hmuangx baac aqv, leiz-baaix feix wuov muonz hmuangx wuov baac Yesu zuqc ninh mbuo zorqv. Liuz leiz-baaix hmz wuov ndorm aqv, ninh dorh ninh mingh dingc zuiz, dingc ninh zuiz daaih, ninh ding ninh nyei ziepc nzaangc jaax yiem leiz-baaix hmz naaic. Liuz leiz-baaix luoqc mbuo hiuv duqv gorngv benx wuov, ninh nyei wuov Sabbath naaic benx ninh nyei hitv kuonx hnoi. Ninh mv maaih hnyungv zoux, ninh dingh ninh yietc norm deic-bung, ninh Yiutai Mienh naaic norm hnoi naaic benx ninh hitv kuonx hnoi, ninh mv zoux hnyungv yiem naaic oc. Liuz ndorm nyei Ging-Sou se cuotv naaiv se dongh benx leiz-baaix ndorm wuov ndorm, dongh Yesu pa'nangh wuov ndorm wuov, yietc อาทิตย์ daaih cuotv ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc cuotv camv gorngv, mv baac naaiv dongh mv norm ndorm naaiv oc. Liuz mbuo doqc mbuo nyei Ging-Sou se naaiv, yie mborqv cuotv mienh nzaangc oc. Liuz yie tov meih mbuo haih doqc mienh wuov deix doqc. Liuz yie doqc janx waac hnangv. Liuz deix dangh yie gorngv gauh muonc deix dien, mv baac ih zanc naaiv mbuo mangc se mbuo mangc gan jienv naaiv mingh se mienh waac naaiv guaax, mv baac wuov mbuo maaih Ging-Sou se gan duqv nyei yiem Lugaa 24 zaang 11 mingh taux 12 wuov. So for those of you, I will be reading English only this morning, and afterward I will explain a little more through the text in Mien, but mainly it's gonna be in English of our scripture this morning. So if you have your Bible, you can follow along. Like I said, Luke chapter 24, verse 1 to 12, and we begin our reading this morning. So, buatc deix wuom nyei naaiv, laengz zingh oc, mbuo an duqv wuom naaiv. Okay, jiez gorn oc. On the first day of the week, very early in the morning, the women took the spice they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their face to the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead?" Verse 6. Sorry, I should be. Oh, sorry, yeah. Verse 6. "He is not here. He has risen. Remember, he told you while he was still with you in Galilee, the Son of Man must be delivered over to the hands of sinners, be crucified, on the third day be raised again." Verse 8. Then they remembered his words. When they came back from the tomb, they told all these things to the 11 and to all the others. It was Mary Magdalene, Joanna, Mary the mother of James, and the other with them who told this to the apostles. But they did not believe the women because their words seemed to them like nonsense. Peter, however, got up and ran to the tomb. Bending over, he saw the stripes of linen lying by themselves, and he went away, wondering to himself what had happened. Nor mbuo longc norm qangx daux gaux daaih tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm oc. Let us pray. Our Heavenly Father God, Lord, I thank you again for this morning. I thank you for your word that's being read this morning, Lord God. Lord, will you move in this place? Will you send your Holy Spirit through this place and teach each one of us, Lord God? Lord, you say in your word that in this time you will give us new tongues. You will give us word to speak and give us courage to be able to speak your word boldly, Father God, Lord. Lord, as right now, as I'm getting into your word, Father God, will you be my translator? Will you be my mouthpiece? Will you be my speaker, Lord? Will you speak to each individual here this morning, Father God, Lord? Lord, as John the Baptist always said, Lord God, "Not my will, but let your will be done, Lord." Lord, so will we just let your will be done this morning? You also said in your word, Lord God, that you will send forth and accomplish what you sent forth, Lord God. So will you send your word forth so that it will be accomplished? And that each individual will receive something from you this morning, Father God, Lord. Speak to my brother and sister here this morning, Lord God. Let them hear from you. Let them get a fresh insight of what you have for them this morning, Father God, Lord. Speak to us, guide us, teach us, and help us to be able to continue to hear and to continue to learn and to continue to grow in you and to continue to have a right relationship with you, Lord God. Lord, 'cause ultimately we're not here to continue to learn more, but that we'll apply and that our relationship will continue to grow in you, Lord God. Lord, so we'll praise you for this morning. We'll praise you for this opportunity to be able to gather here, Lord. We'll praise you for this time that we're here to worship and just to begin your word, Lord God. Lord, let your word and the worship time we had be going up to you as a fragrant offering, Father God. so that you may be glorified, Lord. Lord, we thank you for this fellowship. We thank you for this time. And we thank you again for your word, Lord. And we ask this in Jesus' name. Amen. Hnangv nor oc, mbuo mangc yiem wuov Ging-Sou, yiem Matv^taai nyei 17 zaang caux Yo^han 16 zaang, ninh gorngv taux wuov Nicodemus caux Joseph heuc wuov Arimathea nor wuov oc, caux maaih guanh fiuv-guanh nor maaih sieqv dorn yiem muonz naaic, dongh wuov Yesu ndortv muonz naaic, deix guanh naaic nor yiem naaic mbenc Yesu nyei, leiz-baaix hmz wuov muonz wuov, mbenc Yesu nyei sin. Weic zuqc hmuangx aqv, nor zuqc mbenc siepv nyei. Yiem ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz naaic, leiz-baaix luoqc hnoi naaic benx ninh mbuo hitv kuonx hnoi. Ninh mbuo mv maaih sic jiuv janx-daic nyei sin fai ninh mbuo mv maaih haih zoux deix jauv. Hnangv nor ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo gong mbenc siepv nyei liuz ninh mbuo zorqv an jienv la'bieiv nqa'haav wuov janx-daic zouv ninh mbuo zouv oc, an jienv la'bieiv nqa'haav nqaang ninh mbuo guon jienv. Liuz aqv, deix maaih sieqv dorn yietc nzuonx aqv, ninh caux jienv ninh mbuo jauv, ninh mbuo guon ninh mbuo jauv nzuonx. Ninh mbuo nzuonx mingh yiem leiz-baaix luoqc hnoi benx ninh mbuo hitv kuonx hnoi, yie hnamv daaih ninh mbuo yiem norm hnoi nongc qangx caangh laangh mbenc gorngv njang hnoi mbuo hnangv nor haih mingh buangh mbuo nyei Ziouv, hnangv nor liuc leiz ninh nyei sin taux sung mingh. Mbuo dorh hnyouv mingh liuc leiz taux naaiv deix jauv sung mingh. Ninh mbuo nyei hnamv, ninh yiem hnamv daaih hnangv nor. Liuz yiem norm qangx mbuo doqc Ging-Sou mbuo yaac buatc Faa^li^si Mienh yietc nzauh nyei. Ninh mbuo jangx zuqc Yesu nyei waac gorngv, meih mbuo daix yie nor, yie daic liuz nor buo hnoi yie pa'nangh daaih. Ninh mbuo weic zuqc norm qangx ninh mbuo haiz deix waac, ninh mbuo nzauh heix daaih liuz ninh mbuo mingh tov wuov Pilate. Wuov Pilate naaic benx governor, mingh tov dauh bun baeng caux bun deix qaqv ninh mbuo haih mingh dangv jienv norm zong, dungx bun haaix dauh daaih jiuv. Nzauh heix maaih deix baav mienh mingh nimc liuz Yesu nyei sin daaih nqox baeqc gorngv nor. Hnangv nor ninh mbuo mingh, m'sieqv dorn wuov deix ninh mbuo yaac mbenc mingh buangh Ziouv Yesu. Yiem Yiutai bung wuov, yiem mv zeiz Yiutai mv baac yiem baeng wuov bung wuov mv sienx Yesu wuov deix wuov, ninh mbuo yaac mbenc daaih gorngv nzauh heix ninh mbuo haih maaih waac-huv cuotv daaih gorngv maaih mienh mingh nimc daaih Yesu nyei sin, ninh gorngv ninh pa'nangh daaih. Hnangv nor ninh mbuo mbenc jienv dangv ninh mbuo jauv, ninh gamh nziex daaih ninh mbuo mbenc jienv mingh taux naaic, dorh baeng mingh dangv jienv wuov oc. So in Matthew chapter 27, John 19, it shows that Nicodemus and John of Arimathea and a small group of women, right, with them as they prepared the body that night. This was late on Friday night, right? So they had to work quickly to finish before the Sabbath began. Since no work was allowed on the Sabbath, right? Particularly not anything having to do with dead bodies. After they finished up their work on Friday, they left Jesus on the body on the tomb, right? Sealed behind a large stone. The woman had been at the tomb on Friday night, as those scriptures point out to us. So as they went home, they made plan to return to the tomb on Saturday or on Sunday, the day after the Sabbath, right? So that they could go and finish the job of covering Jesus' body with spice, or maybe do the job the way it should have been done to start with, right? Maybe they was in a rush and they didn't do it right, so they want to finish it up. They likely spent the Sabbath planning out and preparing for their trip to the tomb on Sunday morning, right? So while the women were planning to visit the tomb to visit Jesus' dead body, the Jewish leaders were concerned with protecting the body. In Matthew Gospel tell us that on Saturday, the Jewish leader began to get worried, right? Because they remember that Jesus had said he would raise on the third day after being killed. So they asked Pilate, the governor, right, for guards who would ensure Jesus' disciples couldn't sneak in and steal his body, kind of thing. And they put a guard on the tomb and put a seal over the tomb, so just in case someone break the seal, right? So our text this morning we read is very early Sunday morning. The women were headed out for the tomb as they had planned, right? They carried with them the spices that they had prepared and made the trip to the place where they had been on Friday evening. So Mark Gospel tells us that along the way they began to worry about how they would get in to see Jesus. They knew that they had sealed the tomb that night, right, with a large stone. They didn't know how they get to, you know, what strength they would have to be able to roll that stone, right? We don't know if the women know that there was also God there because they left Friday night. But when they got there, what we just read in the scripture was that they found that the tomb was empty and Jesus' body was not there. So the tomb is open, but there was no body, right? Ih jangx Ging-Sou mbuo doqc naaic yiem naaiv se benx leiz-baaix ndorm wuov ndorm aqv. Liuz wuov deix m'sieqv dorn mbenc daaih mingh wuov, liuc leiz jiex Yesu nyei sin wuov. Mbuo doqc yiem Maakv nyei Ging-Sou wuov nor, ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv, Maakv wuov yiemc Ging-Sou nor, gorngv taux wuov deix m'sieqv dorn nor mbenc jienv mingh, nor hnamv taux nor ganh. Mbuo naaiv m'sieqv dorn, mbuo jangx zuqc gorngv leiz-baaix hmz wuov muonz aqv, nor fongv, mbuo fongv, maaih deix m'jangc dorn tengx mbuo fongv la'bieiv gomv jienv yaac hniev nyei. Mbuo haih noic duqv la'bieiv da'nqaang nor nyei hnamv hnangv nor mingh oc. Nor yangh jienv jauv mingh taux wuov, naaic se go nyei mbuo funx daaih naaiv jauv naaic, mbuo mangc fangx ih zanc yie gorngv yie mborqv daaih mangc fangx nor, norm zou naaiv se yiem mbong gu'nguaaic oc, benx mbong gu'nguaaic naaiv yaac aqc nyei, nziex nor zuqc nyorng faaux mv bei mingh taux naaic oc. Mv baac nor nyei hnamv nor, mbuo nor mbuo dorh jienv deix ga'naaiv mingh, mbuo hnamv mingh taux wuov mbuo nor haih koi wuov nor oc. Mbuo doqc da'yietv zaang nor gorngv, jangx mbuo doqc deix Ging-Sou nor gorngv taux mbuo oc. Mv baac nor taux wuov nor buatc nyei nor, buatc wuov la'bieiv yietc fongv da'nqaang nyei. Sin yaac mv yiem wuov, Yesu nyei sin yaac mv yiem wuov. Liuz mbuo jiez gorn nor mingh oc. Liuz, it is interesting to see the response of the woman of the empty tomb, right? Look at verse 2 to 4. It said, "They found a stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this," So nor hnamv taux naaiv oc. Ging-Sou gorngv taux wuov jangx mbuo doqc wuov yiem 2 zaang mingh taux 14 wuov gorngv, deix m'sieqv dorn mingh taux wuov mingh, buatc la'bieiv fongv da'nqaang nyei. Nor bieqc mingh, nor mv buatc Yesu nyei sin. Nor yietc zanc hnamv taux nor ganh gorngv, Yesu sin yiem haaix? Nor yaac mv hnamv taux gorngv yietc zaqc dingh naaic gorngv, O, Yesu pa'nangh daaih, nor yaac mv zieqv duqv naaic oc, nor yaac mv hnamv taux naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh daic naaic, nor biopv ninh daaih yiem wuov, mv mingh haaix, daaih yiem wuov. Yiem norm qangx haaix dauh daic daaih biopv ninh daaih yiem wuov, ninh sin naaic yiem wuov mv mingh haaix, daaih yiem wuov norm dorngx hnangv. Yiem wuov zanc taux zanc, hnangv mbuo mienh muoz daic ih hnoi naaic, ninh daaih yiem wuov, ninh daaih mv mingh haaix, daaih yiem wuov. Mv baac deix sieqv dorn mingh taux mv buatc naaic aqv. Nor yiem nor nyei hnamv nyei qangx, yiem naaic hnamv jienv gorngv, Yesu yiem haaix orqc? Nziex nor nzauh taux weic zuqc haaix dauh fai nimc ninh sin, haaix dauh zoux hnyungv, weic zuqc mbuo zuqc hnangv jangx taux naaiv deix sieqv dorn nor gengh hnamv gau Ziouv Yesu oc. Nor hnamv ninh camv gau liuz nor taux wuov mingh, nor yaac nzauh, nor mbenc jienv ga'naaiv daaih liuc leiz taux daaih haaix dauh nor zoux doqc, nor hnamv nor nziex haaix dauh zoux doqc fai zoux hnyungv fai nimc norm sin, nimc dauh mienh, nimc Yesu nyei sin. Nor hnamv taux gorngv Yesu pa'nangh mv zieqv duqv naaic oc. Liuz bun mbuo mangc Ging-Sou mingh nor, maaih fin-mienh daaih buangh ninh mbuo, i dauh fin-mienh buangh ninh mbuo oc. 4 zaang mingh taux 5 gorngv, While they were wondering about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their flight, the women bowed down with their face to the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead?" Nor hnamv daaih Ging-Sou yiem 4 zaang mingh taux 5 wuov gorngv se maaih i, nor jangx jienv hnamv jienv naaiv, maaih i dauh fin-mienh buangh ninh mbuo. Nor haeqv deix ninh mbuo liuz nor ndoqv njiec mingh. Ndoqv njiec fai baaix naaiv deix fin-mienh fai oc, muangx daaih bow down hnangv baaix nor oc. Bun hmien mangc njiec ndau mingh liuz, fin-mienh gorngv, Meih mbuo zoux hnyungv lorz mienh nangh mienh nyei yiem mienh daic nyei dorngx? Yie da'nqaang deix dien gorngv deix dien janx waac. So as I said, very early in the morning, right, the women headed for the tomb as they planned it, right? They carried with them the spice that had been prepared for them to make the trip to place where they'd been on Friday evening. So in Mark Gospel tells us that along the way they began to worry about how they would get in to see Jesus. They knew that they had sealed the tomb with a large stone, and they didn't know how to get it to roll away. We don't know whether the women knew that there were also Roman soldier was there, right? And it's interesting to see the response of the women when they get there and they see that the tomb was empty. So in verse 2 and 4, it said, "They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus." While they're wondering about this, right, the woman did not immediately jump to conclusion that Jesus had raised from the dead. Even in the first century, they knew that when you die, you don't come back to life. They were not expecting Jesus to raise from the dead. They were wondering about why Jesus wasn't there. You can imagine a thought running through their mind, right? They're the same thoughts you would have if you went to visit the grave of a loved one and discovered empty. Right? There's nothing there. And in the same way, the woman was surely beginning, you know, when you discover it's empty, you might be had some worry and some panic, right? In the same way, the woman had the same type of feeling. They might worry and begin to panic. Who would done such thing, who took his body? But fortunately, right, the Bible picked up and continued on saying that in their confusion, two angels appeared to them. So in verse 4 to 5, what I just read, right, that the angels appeared to them and asked them, "Why do you look for the living among the dead?" So the angel, first of all, offered them a gentle rebuke, right, in that question. They asked why they are looking for a living among people, among dead people. The question makes sense. Is the first place you look for a living person in a cemetery? We don't, right? Unless we had a good reason to, we shouldn't be there, right? The angel wanted the woman to see that Jesus was not dead, but he was alive and well. But that wasn't all that the woman expected, right? It didn't compute with them. They didn't understand it. They didn't get it. They had seen Jesus' dead body on Friday night. They were the one that helped wrap his body. So they wasn't looking for a living person. They was looking for a dead body. They were looking for something that's not moving. But the angel told them that, why ask him this question? Why are you guys looking for a dead person? Right? And in verse 6, it continue on. The angel said, "He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee, the Son of Man must be delivered over to the hands of sinners, be crucified, and on the third day be raised again." Then they remember his word. So the angel came straight out and told the woman that Jesus had risen from the dead, and then they remembered them that this shouldn't be a surprise, right? It is exactly what Jesus had said was going to happen. He had plainly told his followers that he would be turned over to sinful men, be crucified, and be raised again on the third day. Hnangv jang yie gorngv nor wuov oc, yiem 6 zaang mingh taux 8 zaang wuov, yie da'nqaang deix yie gorngv jang 4 mv baac 6 zaang mingh wuov douc wuov, gorngv taux nor, m'sieqv dorn yiem wuov, deix m'sieqv dorn yiem wuov janx-daic zouv wuov, lorz liuz fin-mienh naaic gaax meih mbuo zoux haaix nyungc lorz mienh daic nyei sin yiem, mingh lorz mienh nangh mienh yiem janx-daic nyei dorngx nor. Liuz fin-mienh naaic ninh mbuo liuz yiem 6 zaang mingh ninh dau jienv, fin-mienh dau jienv gorngv, ninh mv yiem naaiv aqv. Ninh pa'nangh nyei aqv. Jangx duqv nyei aqv. Ninh mbuox meih mbuo wuov, wuov zanc ninh caux meih mbuo yiem Gaa^li^li wuov, ninh mbuox meih mbuo hnangv nor. Ninh gorngv se the Son of Man se benx wuov Baamh Mienh nyei Dorn wuov oc, horpc zuqc deliver, horpc zuqc fungx bieqc zuiz nyei mienh liuz, zuiz mienh nyei dorngx liuz bun wuov crucify, ninh mv haih faan cuotv mienh waac tov zuiz, bun wuov zorqv ninh maengc liuz da'faam hnoi aqv, ninh pa'nangh daaih. Liuz fin-mienh gorngv deix waac mbuox ninh da'hietc yiemc wuov nor, gorngv se wuov jangx zuqc Yesu nyei waac dongh norm qangx aqv. Fin-mienh nuqv bun wuov buatc, weic zuqc wuov yiem wuov nzauh nyei qangx daaih nziex nor la'kuqv Yesu nyei waac, wuov caux Yesu yiem, Yesu njaaux nyei waac. Nzunc baav mbuo buangh nyei jauv nor mbuo kouv jiex ndaangc, mbuo hnamv jiex ndaangc, mbuo haih la'kuqv nyei orqc. Meih zuqc jangx gorngv deix mienh deix sieqv dorn nor gengh hnamv gorx Ziouv Yesu, nor hnamv gorx dauh aqv. Wuov dauh ndortv nor buatc jienv yiem nor m'zing, nor mv jangx taux wuov dauh nyei waac, nor la'kuqv ninh waac gorngv buo hnoi ninh pa'nangh daaih. Hnangv nor nor mingh lorz jauv, lorz gong tengx liuc leiz ninh, leiz ninh sin oc. Gorngv nor sieqv duqv nor, nor zuqc yiem biauv mbenc lai hnaangx fai zuov ninh oc. Gorngv buo hnoi ninh da'nqaang aqv, mv baac mv zeiz hnangv nor. Nor mingh mbenc liuc leiz weic zuqc nor hnamv haic nor Ziouv. Liuz fin-mienh nuqv bun nor buatc daaih liuz, nor jangx duqv. Fin-mienh gorngv zaqc nyei mbuox ninh gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih ninh mv daic aqv. Liuz ninh yiem nor jangx duqv daaih liuz, tiuv nor hnyouv liuz nor, yietc zungv a'hneiv nyei nzuonx. Mbuo dauh dauh mienh doqc nyiemv Ging-Sou mbuo hnamv daaih, aav, meih mbuo naaic zoux hnyouv hnangv nor. Yesu mbuox mbuo ziex nzunc nyei mv baac mbuo mv jangx taux deix jauv. Mv baac mbuo yiem naaiv 2000 hnyangx daaih jiex orqc, yiem naaiv daaih mbuo doqc ziex nzunc hnyangx-hnyangx mbuo yaac hoqc mangc mbuo haih gauh jangx duqv gauh camv. Mv baac yiem nzauh nyei qangx naaic nzunc baav nor mbuo haih la'kuqv nyei. Hnangv nor, ih zanc naaiv yiem nor nzauh nyei qangx nor la'kuqv, liuz bun nor zieqv. Mv baac fin-mienh nuqv daaih bun nor zieqv duqv gorngv Yesu pa'nangh daaih yiem naaic aqv. Nzunc hnoi nor a'hneiv nor maaih qaqv daaih nor, nziex Ging-Sou doqc jienv mingh mbuo buatc wuov nor, nor duqv qaqv nor a'hneiv, nziex nor beqv jienv nzuonx mingh mbuox nor sai-gorx. Norm qangx aqv bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu nyei sai-gorx se wuov deix wuov yiem leiz-baaix hmz wuov, dongh nor zorqv Yesu muonz naaic nor biaux nzengc Yesu nyei. Nor maiv doic nza'heix dangh wuov baeng daaih lemh nor yietc jauv zorqv jienv fai lemh nor dingc zuiz fai nor doic nor biaux bingx nzengc aqv. Mv maaih dauh yiem naaic, maaih dauh se gan deix dien Bide mbuo doqc Ging-Sou nor, ninh gan gau, Bide gan gau Yesu mingh gau taux nqa'haav, ninh ganh zungv maiv doic gau haeqv ninh zungv, ninh zungv laengz gorngv ninh mv hiuv duqv Yesu naaic haaix dauh naaic, mv zeiz ninh mienh, ninh zungv laengz deix waac. Norm qangx aqv, buo hnoi daaih nor bingx jienv nor maiv doic yiem biauv fai nor zungv maiv doic cuotv bun mienh, bun mienh buatc oc, bingx jienv. Deix sieqv dorn haiz deix nongx haic nyei waac daaih liuz nor a'hneiv gau nor tiux jienv nzuonx mingh. Nziex nor zungv tiux nzuonx mingh zungv nziex tauv qiex zungv nangc cuotv nor qaqv, yiem hnamv daaih nor nziex nor qiex daaih mv nangc cuotv oc, nor qaqv gorngv mbuox Yesu, gorngv mbuox nor gorngv Yesu nangh daaih, Yesu nangh daaih meih mbuo hiuv nyei aqv. Mbuo nyei Ziouv nangh daaih nor oc. Yiem Ging-Sou mbuo doqc jangx wuov. Mv baac yiem 11 yiemc wuov, ninh Ging-Sou gorngv se ninh mbuo gorngv deix maaih sieqv dorn naaiv nyei waac hnangv buoz-ndin mienh nyei waac nor, ninh mv nangc sienx weic zuqc ninh buatc ninh m'zing, yiem ninh m'zing buatc gorngv Yesu ndortv nyei aqv. Mbuo hnamv gaax, wuov zanc ninh gan Yesu wuov oc, yietc zungv naaic ninh hnamv daaih Yesu daaih njoux ninh mbuo, benx hungh daaih dorh ninh mbuo, aengx njaaux ninh mbuo. Ninh gan Yesu buo hnyangx daaih mv baac Yesu ndortv wuov muonz aqv. Janx gorngv ninh mbuo nyei hopv, ninh mbuo nyei hnyungv nor an naaic naaic ndortv nzengc aqv. Ninh hnyungv, ninh maaih hnyungv orn-lorqc ninh mbuo nor, ninh ndortv nzengc norm qangx aqv, ninh ndortv hnyouv nzengc aqv. Ninh maaih hnyouv aqv. Yesu daic, haaix nyungc daaih daic caux naaic mingh aqv. Ninh maaih hnyouv daaih njoux ninh mbuo. Ninh ganh zungv maiv doic, ninh ganh nyei gamh nziex taux ninh maengc, ninh biaux mingh bingx. Taux mv deix maaih sieqv dorn gorngv deix jauv mbuox ninh mbuo, haeqv ninh mbuo, ninh yietc zipv mv duqv. Ninh gorngv naaic naaic muangx daaih, yie mangc wuov Janx-Gikc wuov nor, faan daaih naaiv nor gorngv mv deix waac naaiv benx mienh buoz-ndin nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, mv deix sieqv dorn nyei waac naaiv benx mienh buoz-ndin nyei waac nor oc. Laengz bun mbuo zieqv duqv nyungc taux gorngv wuov norm qangx naaic, ninh nungc wuov, maaih sieqv dorn waac naaic, Yiutai Mienh naaic ninh nungc jienv. Ninh gorngv maaih sieqv dorn naaic, hnangv mbuo buatc sic ndau cuotv ndau jauv nor, buatc sic nor, nor dorh mingh faaux saanx nor, da'faanh maiv maaih m'jangc dorn buatc, maaih sieqv dorn buatc ganh hnangv nor, nor gorngv faaux saanx naaic dauh mienh zorngc zuiz naaic, mv zuqc dingc zuiz aqv, weic zuqc ninh siou maaih sieqv dorn nyei waac naaic. Nor funx hnangv nor mv baac ih zanc yiem Ging-Sou naaiv benx deix dien ga'hlen ca'lengc deix gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac yiem Ging-Sou Tin-Hungh gengh nuqv duqv mbuo nongx haic. Mbuo dauh dauh maaih sieqv dorn gengh Tin-Hungh buatc naaic maaih nongx maaih qaqv nyei bun ninh, maaih jaax-zinh nyei bun ninh oc. Weic zuqc mbuo funx gaax, hnangv nor oix dorh gouv daaih gorngv taux Yesu ndortv nyei maengc nor, nor ginv mienh maaih mengh dauh fai m'jangc dorn daaih nungc. Mv baac Tin-Hungh ginv deix maaih sieqv dorn daaih nungc nor maengc daaih, nungc nor mbuo daaih gorngv taux Yesu nyei zingh ginx, gorngv Yesu pa'nangh daaih. Hnangv oix benx gouv oix bun mienh sienx, dauh dauh sienx nor, nor ginv mienh maaih mengh dauh fai m'jangc dorn fai nungc deix mienh daaih gorngv. Mv baac norm qangx naaiv ninh nungc maaih sieqv dorn bun mbuo zieqv duqv gorngv meih mbuo naaic se maaih jaax-zinh nyei. Mv zeiz gorngv yiem norm deic-bung mangc mv faaux mueic, yiem norm qangx nor mangc mv faaux mueic. Nzunc baav yiem nyungc deic-bung mv baac maaih deix baav nor mangc maaih sieqv dorn naaic nor mangc gorngv mv maaih qaqv, mv maaih faaux mueic. Mv baac oix bun mbuo maaih sieqv dorn oc. Naaiv deix dien mv zeiz ih ndorm Ging-Sou bun yie hnamv cuotv daaih, mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv meih mbuo naaic Tin-Hungh mangc meih mbuo naaic maaih jaax-zinh camv haic. Meih mbuo naaic yiem Tin-Hungh naaic ninh mangc duqv buatc nongx gau, ninh zungv nungc meih mbuo dauh dauh gorngv zingh ginx cuotv daaih bun wuov mienh hiuv duqv oc. Gorngv ninh pa'nangh daaih, ganh dauh zipv mv duqv yiem norm qangx, mv baac Tin-Hungh zipv duqv nyei, Tin-Hungh laengz nungc mbuo oc. So let me backtrack a little bit again in English. So, as I said, the angel came straight out and told the woman that Jesus had risen from the dead, right? And they remembered that this shouldn't be no surprise to them. It's exactly what Jesus had said was going to happen, right? had plainly told his followers that he would be turned over to sinful men, be crucified, be raised again on the third day, right? So in hindsight, with the benefit of 2,000 years of perspective, right, for us, it seems absurd that this woman hadn't figured out that Jesus was going to die and then come back to life on the third day. But their response really isn't surprising, right? The entire world had fallen apart. They were distraught. The one who they thought was going to become the leader of the entire world was instead brutally murdered. None of what was happening made any sense to them until the angel reminded them of what Jesus said. Then they got it. After that, they began to put the pieces back together, right? They began to remember the stories and everything else. So now the woman went back to tell the disciples what they had seen. I can almost picture them arriving back at the place where the disciples were basically hiding out. After sprinting, right, I believe they were sprinting back the whole way back from the tomb. They arrived breathless and began trying to tell them about the empty tomb. I imagine them speaking in short, excited sentences. They try to catch their breath. Jesus, body, gone. Angels, is risen. You know, those type of things. But the response of the disciple was not favorable, right? As we read in the text. They didn't jump to their feet as though that was the news that they'd been waiting for. As a matter of fact, their response was quite the opposite. They didn't believe a word the woman said. The NIV said that they thought the woman's word seems like nonsense. Literally, right, the word means that they thought their word was delirious, crazy talk. The disciple had seen Jesus' dead body, and they weren't about to believe such a fantasyful story from the mouth of this woman. Also, understand that in Jewish society, right, women had few rights, and they were not allowed to serve as witness in court. If you had committed a crime and the only witness were a woman, you'll go free. Because the testimony of a woman was not admissible in court. This may have been part of the reason that the disciple didn't believe what this woman had to say. Because women seen as unreliable witness. Again, I was sharing a second ago, a little side note, right? Regardless of what society and people at that time think of women, even in today's time, regardless what they think, right? God see you differently. Instead of using men to be witness, he choose to use women to show that you are worthy and you are matter in his eyes. And that is very important to all of you. That's the word of encouragement I want to give to you, women, today. Regardless how people see you or however it is, God see your worthiness and God see who you are. And God is willing to use you to be a witness, to testify about his first coming to life. You know, if anyone was to make up a story, right? Actually, let me backtrack, right? What's interesting, however, is that every gospel account, when we read the gospel, every account to the fact that the women were the first to discover Jesus' body, right? Jesus, not his body, but that he had risen, his empty tomb, right? They were the first eyewitness on the scene. And the Bible accurately records their testimony. This is one of the argument in favor of the biblical accurately record their testimony. 'Cause so many people doubt what the Bible said or think that it's a myth or it's a book of things that people made up. You know, like, again, like I said, if they were to make this story more for people who want to hold up or more believable, they would use someone with, you know, more higher status or men or someone who at the time see as someone that they would say more credible, right? Because of the way the society look at women. But God somehow used women in this to show that nothing has twisted, and the writer of the gospel didn't change it in any way and change the character of the woman into a man, but they used women to show that the Bible is accurately recorded here, so that way we could have an accurate account of what's going on. And of course, fortunately, right, this woman was persistent in their story. And some disciple, so after they was persistent in this story, some disciple went to check out for themselves, right? Luke tells us in verse 12 that Peter got up and ran to the tomb. John said that Peter and John both did. So a lot of people, when they read this, they're like, "Oh, there's controversy here." Well, there's no controversy, right? If you look at it, the story is that this is a Luke writing a story that Peter was running to the tomb. But John was also there. And in John's gospel, he wrote it, he said he also run. As a matter of fact, John might brag a little bit. John said, if you read the gospel, right, of John, John bragged a little bit. He said, "I beat Peter to the tomb. I ran ahead of him. I beat that old guy," you know what I mean? So John's kind of brag a little bit about that. But there's no controversy or there's no mixed up here, right? Each person is recording a story as they see it, and they were there as a living witness to this story. So that's what it was, right? So the story is that they went in there, right? So back to our story is that Peter arrived and at the tomb, and he saw that indeed it was empty, right? All that was left were the strip of clothes that Jesus had been wrapped in. Maybe the clothes still even held the shape of the body that had been previously held, right? As some of the scripture said. While the strip that had covered Jesus were there, Jesus' body was nowhere to be found. Like the woman, Peter did not immediately jump to the conclusion that Jesus is risen. But the text tells us that he went away wondering to himself what had happened. Da'nqaang daaih mangc deix dien oc, hnangv yie gorngv nor wuov, Yesu ginv deix, I mean, Tin-Hungh ginv deix m'sieqv dorn gorngv deix, gorngv cuotv deix zingh ginx waac daaih bun naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Maaih deix mienh caux Janx nor nzaeng naaic gorngv mbuo Ging-Sou naaic mv zien. Gorngv gouv naaic nzunc baav mv deix gouv naaiv gorngv daaih naaic mv horpc, mv zuqc fai mv zeiz. Mbuo hnamv daaih hnangv yie jangx yie gorngv nor, dauh dauh mienh naaic hnangv mbuo oix gouv zuqc fai zien horpc nor, deix baav naaic nor nungc dongh wuov mienh norm qangx naaic nor mangc, hnangv yie gorngv mangc m'sieqv dorn, mv zeiz gorngv mv fai mangc mv horpc ninh mbuo oc, gorngv m'sieqv dorn naaic nungc nyei waac nungc mv duqv. Hnangv nor, nungc zien nor tiuv daaih nungc m'jangc dorn yaac duqv nyei, nungc m'jangc dorn daaih zoux deix, zoux gorngv deix waac yaac duqv nyei. Mv baac fiev Ging-Sou nyei mienh siou deix waac naaiv nor mv zeiz hnangv nor, nor fiev zien nor haiz nyei gouv da'hnangv nor, gorngv m'sieqv dorn benx daauh dauh buatc nor da'fiev njiec da'hnangv nor, da'zien nyei da'hnangv nor oc. Nor tiuv yietc nyungc haaix nyungc. Liuz taux deix gouv naaiv, deix m'sieqv dorn gorngv nyei gouv naaiv nor naaic, gorngv daaih naaic nor, orn duqv daaih, orn duqv deix, nor tiuv nyungc gorngv daaih orn duqv deix sai-gorx deix daaih liuz, Bide yiem 12 zaang mbuo doqc wuov, Bide ninh jiez sin daaih ninh hnangv nor gorngv naaic zien nyei fai, ninh tiux ninh ganh tiux mingh bungx ninh ganh nungc ninh ganh nyei m'zing mangc naaic. Mbuo doqc 12 zaang wuov ninh tiux mingh taux wuov ninh mangc buatc deix waac naaic gengh zien nyei. Yesu sin yiem wuov, mv baac beu ninh wuov deix lui-houx se yiem wuov nyei. Liuz Ging-Sou gorngv se Bide cuotv mingh, ninh mv hnamv taux gorngv Yesu pa'nangh ninh nyei, ninh mv dingc gorngv Yesu pa'nangh. Mv baac yiem ninh nqorngv-famv ninh hnamv jienv gorngv, maaih norm sic cuotv naaiv, mv baac ninh mv hiuv duqv haaix nyungc oc. Liuz mbuo mangc jienv mingh mangc gaax, da'nyeic kang, the implications, right? What is most interesting about the account of resurrection is that once Peter and the other disciples finally understood the importance of what had occurred, they were forever changed. They went from hiding from the Jewish authority to preaching at the temple. Right? They went from hiding in Jerusalem to traveling far and wide to share the message that Jesus had risen from the dead with the people that they never met. For that reason, we need to look at why the resurrection is so important. As the disciples grasped what had really happened, they became emboldened in their faith. The resurrection proved several things, right? And we're going to look a little bit more. So, ih zanc naaiv norm gouv naaiv bun mbuo mangc daaih, bun mbuo nuqv duqv, bun mbuo hnamv duqv taux, nuqv duqv daaih mangc duqv mingh wuov ndaangc naaiv hnamv daaih gorngv, mangc taux wuov Bide caux sai-gorx nyei maengc naaic, nor buatc norm qangx, norm qangx buatc buangh zuqc Yesu nyei sin nyei wuov liuz nor hnamv, mv baac ndau nqa'haav nor gengh zieqv duqv, nor zipv duqv gorngv Yesu pa'nangh daaih tiuv ninh mbuo nyei maengc aqv. Gengh tiuv ninh maengc benx zien sai-gorx wuov deix. Weic zuqc jiez gorn aqv, norm qangx naaic nor gamh nziex maiv doic bingx. Mv baac weic zuqc Yesu nyei, weic zuqc Yesu nor zieqv gorngv Yesu pa'nangh daaih tiuv ninh daaih nor mv benx gamh nziex wuov deix aqv. bun mbuo maaih qaqv daaih cuotv mingh zunh doz bun mienh, ninh mbuo mv buangh jiex nyei mienh, bun mbuo duqv qaqv daaih mv zuqc bingx baeng, mv zuqc gamh nziex haaix dauh. Mbuo doqc siang Ging-Sou ninh mbuo buatc ziex yiemc, mbuo buatc taux dauh dauh nyei sai-gorx maengc naaic, ninh mbuo mv gamh nziex nyei aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Yesu pa'nangh nyei qaqv tiuv ninh mbuo maengc, bun mbuo zuqc zieqv taux naaic. Jangx duqv nyei aqv, leiz-baaix hmz wuov muonz, ninh mbuo mangc jienv Yesu ndortv liuz haeqv ninh mbuo muoz-doic mingh bingx. Ninh mbuo Yesu biopv haaix, ninh mbuo zungv maiv doic mingh ciepv. Ninh mbuo maiv doic dorh ninh mbuo hmien cuotv. Mv baac bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv Yesu gengh pa'nangh daaih, gengh tiuv ninh mbuo maengc nyei aqv. Orn duqv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih qaqv daaih cuotv daaih mingh zunh doz yiem ziex norm dorngx nyei. Dauh dauh sai-gorx gorngv mbuo mangc ninh mbuo maengc nor, mangc taux dorngx nor, mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo laengz bun ninh mbuo maengc weic zuqc Yesu pa'nangh daaih tiuv ninh mbuo maengc. Hnangv mbuo mangc ninh mbuo nyei history mangc yietc zungv nor, mbuo mangc dauh dauh sai-gorx, Yo^han ganh nziex nduqc dauh hnangv, mv zuqc daic buangh kouv nyei, mv baac yietc zungv sai-gorx naaic buangh naaic weic zuqc ninh mbuo gan Ziouv Yesu ndaangc nongx daaih, ninh mbuo taux nqa'haav hingv mingh, heuc ziex norm baeng ziex nyungc janx heuc ninh mbuo gorngv, Meih mbuo laengz guangc meih mbuo nyei sienx fim, laengz guangc meih nyei Ziouv nor, meih yiem duqv, yie mbuo laengz bun meih maengc. Dauh dauh nor gorngv, Yie mbuo mv haih nqorngv-baeqc weic zuqc nyei Ziouv nongx haic. Nyei Ziouv ninh pa'nangh daaih ninh njoux duqv yie mbuo. Daic yaac baac, yie daaih zuqc gan nyei Ziouv weic zuqc nyei Ziouv zoux hnyouv dorngc bun yie. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic, gengh tiuv ninh mbuo maengc duqv naaic camv oc. So the implication, right, as I was talking about, you know, the resurrection proves several things, right? So there's several things. First is that Jesus was who he said he was, right? Jesus claimed to be God, and he claimed that he would sacrifice himself in order to provide a way for his followers to be forgiven. When Jesus was killed, his followers assumed that it proved he wasn't who they thought he was. When he rose from dead, it proved he was exactly who he said he was. So jang yie gorngv wuov, Yesu pa'nangh daaih naaiv se bun mbuo zieqv duqv zien nyei camv nyungc, mv baac yie fiev duqv cuotv biei nyungc oc. Da'yietv nyungc aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu pa'nangh daaih naaic, ninh gorngv waac naaic, gorngv waac taux ninh ganh naaic se dongh ninh wuov dauh, ninh mv nqorngv-baeqc oc. Ninh gorngv nyei se gorngv ninh laengz ninh benx Tin-Hungh, ninh mv zeiz gorngv laengz, mv baac ninh benx Tin-Hungh wuov dauh. Ninh claim ninh gorngv ninh benx Tin-Hungh, ninh oc. Liuz ninh gorngv se ninh laengz bun ninh nyei maengc, bun ninh maengc, that he would sacrifice himself in order to provide a way for his followers to be forgiven. Bun ninh maengc daaih liuz bun mienh gan ninh aqv. Ninh mbuo zuqc mienh gan ninh nyei mienh, ninh mbuo nyei zuiz yaac mv zuqc dingc, weic zuqc ninh mbuo gan ninh, ninh laengz bun ninh maengc, ninh laengz daic weic mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv bun ninh maengc naaic se gorngv ninh laengz daic weic mbuo maaih zuiz, ninh laengz dorh mbuo nyei zuiz mingh ding wuov ziepc nzaangc jaax. Liuz mbuo haih maaih maengc yiem Tin-Hungh weic zuqc naaic dongh naaic. Ninh gorngv waac nyei zien da'yietv nyungc se bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh gorngv ninh taux ninh ganh nyei zingh ginx gorngv ninh haaix dauh naaic zien nyei, bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh pa'nangh naaic zien dongh jauv. Da'nyeic kangv aqv, zuiz se dingc zuiz nyei jauv naaic se benx wuov zuiz naaic Tin-Hungh bungx ndutv nyei oc. Hnangv ninh daic liuz ninh pa'nangh daaih, ninh maaih qaqv haih hingh duqv zuiz. Zuiz aqv ndoh ninh mv duqv aqv. Ninh benx hingh jiex wuov dauh, zuiz naaic ndoh ninh mv duqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo nyei zuiz naaic Tin-Hungh zorqv nzengc mi'aqv. Zuiz yaac ndoh ninh mv duqv, ninh pa'nangh daaih bun mbuo buatc gorngv naaic zuiz ndoh ninh mv duqv oc. So the second thing is that, the second thing of the resurrection proves several things, right? The second thing that it proved was that there really was forgiveness of sin through Jesus. When Jesus rose from the dead, it showed his victory once and for all over sins. Just before he died on the cross, right, Jesus said the word, "It is finished," which also have the meaning of paid in full. He paid the penalty for sin on the cross and rose again victorious over death. Hnangv jang yie gorngv wuov, da'nyeic kangv wuov, zuiz naaic, ninh Yesu tengx mbuo bungx ndutv zorqv cuotv nzengc nyei oc. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh lamh ndortv ninh maengc, ninh gorngv sung nyei, ninh gorngv ziangx nyei nor, it is finished naaic faan daaih gorngv ziangx nyei. Bun janx faan daaih nor mangc daaih, joux waac naaic se gorngv Hnangv mbuo qiemx hnyouv zaeqv nor, naaic jaauv sung nzengc yaac mv maaih zaeqv aqv. Yesu joux waac naaic bun mbuo sieqv gorngv maaih hnyouv zuiz, Yesu tengx mbuo jaauv nzengc yaac mv maaih aqv. Liuz da'faam nyungc, wuov the third, it proved that there is life beyond the grave. Jesus proved once and for all that it is possible to live even though you died. We can trust Jesus when he said that there's life beyond the grave because he has proven it in his own life. Da'faam nyungc se bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei, mbuo ndortv mingh mv baac se maaih maengc mingh wuov ndaangc nyei. Oc, yie faan daaih nziex mv nangc zuqc meih tov zuiz gorngv mbuo, mbuo gorx bieqc hnyouv deix naaiv nziex gauh haih tengx deix gorngv duqv gauh muonc deix dien nyei mv baac ih zanc Yesu pa'nangh daaih naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv dauh dauh mienh daic naaic mv baac naaic mv zeiz gorngv sung nyei baac nyei. Mbuo se maaih maengc mingh wuov ndaangc nyei, bun mbuo zieqv duqv gorngv wuov ndaangc naaic se maaih dorngx mingh nyei, weic zuqc Yesu pa'nangh daaih koi jauv bun mbuo buatc gorngv mbuo se maaih wuov ndaangc nyei oc. And then da'feix, the fourth one, it proves he is still living today. Unlike the founder of every religion in the world, right? Jesus is still living. Muhammad is dead, right? Buddha is dead. Jesus dead too, but he didn't stay dead. The Bible tells us that Jesus is still working on our behalf, offering strength, comfort, and guidance as we live our daily life. Jesus is not dead, but alive. Amen? So, da'feix nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu se nangh nyei yiem ih hnoi. Mbuo mangc naaiv lungh ndorm, lungh ndiev mienh nyei buoz-zaangc nyei, ninh mbuo gan nyei buoz-zaangc nyei naaic, dauh dauh daic liuz mv nangh oc. Muhammad, Muslim nyei ninh mbuo gan wuov dauh, ninh se daic nyei. Mbuo mangc daaih, nqa'haav mbuo mangc, ih zanc mbuo mangc ninh se daic nyei, ninh mv nangh. Buoz-zaangc houx siangx wuov deix wuov, Buddha wuov dauh yaac daic liuz daaih mv buatc nangh. Zeiz nyei. Mbuo Ziouv Yesu daic nyei aqv. Mv baac mbuo ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou mbuo doqc gorngv buo hnoi ninh pa'nangh daaih. Ninh pa'nangh daaih yaac ninh se yiem jienv taux zanc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh se nangh daaih yiem jienv mbuo nyei, yiem jienv mbuo, tengx mbuo, orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun qaqv mbuo dauh dauh mienh, hnangv mbuo buangh zuqc nzauh nyei qangx, ninh haih orn duqv mbuo, ninh haih dorh mbuo, dorh jauv mbuo yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc. Mbuo nyei Ziouv se mv daic, ninh se nangh nyei wuov dauh. Zien nyei fai? Naaiv se bun mbuo buatc gorngv sienx Tin-Hungh naaic se mv zeiz benx leiz fai benx jauv bun mbuo dauh dauh mienh gan hnangv. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv benx yietc dauh mienh mbuo gan. Yesu cuotv nyungc zeiv bun mbuo zuotc, mv baac ninh se cuotv waac daaih njaaux mbuo dauh dauh mienh hnangv nor zuotc fai hnangv nor gan. Sienx Tin-Hungh se benx, sienx Yesu se mv zeiz gorngv benx leiz fai benx gan hnangv, mv baac benx wuov hnangv janx gorngv relationship, maaih jiu tong nyei, maaih qangx mbuo haih duqv jiu tong caux mbuo Ziouv nyei. Mv zeiz gorngv yietc nyungc leiz mbuo gan hnangv, mv baac maaih camv nyungc bun mbuo haih mingh oc. Mbuo ih hnoi gapv daaih naaiv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo gapv daaih mbuo oix hoqc gauh hiuv gauh camv Ziouv Yesu, hoqc gauh camv, hiuv mbuo Tin-Hungh gauh camv. Mv baac mbuo oix gan mbuo nyei Ziouv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh naaic se nangh nyei, mv zeiz yietc dauh leiz, yietc norm leiz mbuo gan fai yietc norm principle nungc hnangv, mv baac benx yietc dauh mienh mbuo gan, yietc dauh, benx yietc dauh yietc norm Tin-Hungh mbuo haih gan duqv oc. So, this means that Christianity is not just a principle, right, but a person. Jesus did not provide an example of how to live and give instruction how to live, but Christianity is about having a relationship with Jesus, not just following his example. We don't gather together to learn more stuff, but to follow Christ. What we find in the resurrection is that everything in our faith hinges on what Jesus really did raise from the dead. Later on, the Apostle Paul said that if Christ is not raised from the dead, then our faith is in vain. The resurrection is not just an event in history, it is the event that changed history. Amen. So bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei Ziouv ninh mv pa'nangh nor, mbuo sienx naaiv yietc zungv mbuo sienx naaiv mv maaih mueiz yietc daax. Mbuo nyei sienx naaic bungx guangc duqv weic zuqc mbuo sienx fim naaic mv maaih yietc hnyungv weic zuqc mbuo Ziouv mv pa'nangh nor. Da'hnangv yie gorngv nor, norm-norm deic-bung lungh ndiev buoz-zaangc nyei jauv nor, mbuo se daic mv maaih pa'nangh. Mv baac mbuo Ziouv pa'nangh, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo sienx naaic maaih dorngx haih orn, haih maaih lamh hnamv, haih maaih lamh nongc fai. Liuz ninh nyei pa'nangh daaih naaic, se benx, mv zeiz gorngv benx yietc norm gouv yiem loz-hnoi hnangv tiuv deix dien, mv baac benx yietc norm dorngx daaih tiuv loz-hnoi nyei daaih taux ih zanc oc. I don't know if I do that justice, so I apologize, but liuz mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor haih daaih nungx duqv oc, the application. If Jesus' resurrection prove all of these things, if it is really such a landmark event that our lives should be changed by an encounter with the risen Christ, if we truly believe that Jesus rose from the dead and continue to live today, then we should live differently. We said all sorts of things have changed our lives, and we say those things truthfully. Maybe you made some of the following statement, right? Food has changed my life. Have you ever eaten something so good, you're like, "Man, that is life changing"? Or GPS, right? GPS has changed my life. For those of you who are older who use maps, and when you use to travel and look through maps, and now that you use GPS, it's so simple. All you do is, you know, click a direction or click a place or type in the address and you get there. Or getting education and switching career changed my life, right? Think about that. For many of you, you know, our older generation who came from the mountain, right? And moving to refugee camp and coming to America, and to be able to see the importance of educations and what it would do for those who have educations, how much it's easier for them. You know, they never thought of what education could do for them, but it changed their life, right? It changed the younger generation's life. Or some of us would say, "My kid changed my life," right? How many remember that, you know, for me, right, before becoming a dad, everything seems to revolve around me, right? But now nothing matters, right? Everything revolves around my son, you know. I could be hungry, but if he's hungry, he's first, right? I could, you know, if I could be doing something, you know what I mean? I could be doing, you know, just doing, watching TV or studying or doing whatever. If he soil his diaper, he come first. You know what I mean? It changed my perspective. It changed who I am too. It makes me want to be like, you know, I shouldn't say that, or I shouldn't act this way, or I shouldn't be this way, because he's watching me. I want him to be able to have a good example, a good role model, so that it could change him, so that he could be a good man, a good person as he grow up. You know, or having a smartphone. I see a lot of you have your smartphone now, right? Where you could pull up, you know, record a video, or do you guys remember when you used to have cord phone at home where you had to, you know, that giant thing where you had to pull it, and you had to, if for some of you who had the long cord, you could actually use in the other room, but most of you had to be right next to where the phone is by the wall. Now you can call anybody anywhere in the world. You can go anywhere. You can just pull something out of your pocket and call them, or you could surf the internet. You could watch movie. You could do all type of things. You say having a smartphone changed my life, right? But you know, none of this really matter. None of this is as important or as impactful as the risen Lord and that what it does to change your life, right? So let me back up a little bit. Bun mbuo nungc dorh daaih zuotc nungc fai mangc taux oc. Mv yiem Ging-Sou deix gouv naaiv gorngv taux bun mbuo nuqv taux, bun mbuo buatc taux gorngv wuov, yiem sai-gorx fai yiem yietc zungv buangh daaih nyei maengc, buangh Yesu pa'nangh daaih naaic, tiuv ninh mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo dauh dauh mienh gengh sienx daaih gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih, ninh mv daic aqv, ninh se nangh nyei yiem ih hnoi. Da'faanh mbuo sienx hnangv nor naaic, mbuo nyei maengc horpc zuqc tiuv. Mbuo mv zeiz hnangv loz nor yiem hnangv wuov, mbuo tiuv daaih benx ganh nyungc. Mbuo dauh dauh mienh haih gorngv ziex nyungc nyei oc. Mbuo jangx zuqc mbuo gorngv ziex nyungc waac gorngv, O, naaiv tiuv nyei maengc. Maaih dauh baav mienh nyanc zuqc ga'naaiv kuv nor gorngv, O, naaiv kuv haic niaa, naaiv yie mv nyanc jiex naaiv, naaiv gengh haiz kuv haic ziex. Hnangv janx gorngv life changing, haih tiuv deix nyei maengc. Maaih dauh baav mienh nungc wuov, haih nungc wuov GPS wuov, nungc phone wuov nor, jangx duqv wuov zanc mbuo mingh nziaauc naaic, loz-hnoi naaic taux naaic oc, meih koi map daaih, meih zuqc mangc wuov mangc naaiv aqc duqv lorz nyei oc, lorz duqv aqc nyei. Ih zanc hec gorngv maaih GPS meih yie mborqv haaix norm, mborqv nzaangc yie zatv, ninh dorh jienv jauv gorngv mbuox meih mingh. O, meih liouc wuov, meih liouc mv bung, mingh mv bung, dorh meih taux gaengh ndaangc mingh. Mbienc gorx bun mbuo oc. Fai hnangv education hoqc sou fai gorngv, o, tiuv gong fai tiuv nyei maengc, hnangv yie tiuv gong fai tiuv nyei maengc. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh mienh gox mv baan naaiv yiem jiex mbong daaih naaic, mbuo mv duqv doqc jiex sou, fai mbuo yaac mv hiuv taux gorngv sou naaic haaix jienv bun dauh dauh mienh. Mbuo yiem liangx-ndeic mbuo mv zieqv duqv camv oc. Mv baac taux naaiv deic-bung nor mbuo gengh buatc naaic mienh doqc sou mienh naaic haih tengx duqv ninh mbuo mbienc nqoi, haih tiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo haih lorz gong nyei hec, ninh mbuo zoux hnyungv nyei hec, ninh mbuo zoux hnyungv naaic haih tengx duqv ninh mbuo yaac aengx zoux hnyungv gorx mbienc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo duqv hoqc jiex, duqv zoux jiex oc. Aengx maaih deix yaac gorngv maaih gu'nguaaz tiuv ninh mbuo maengc, bun yie ganh naaic yie hnamv daaih wuov, wuov zanc yie mv maaih gu'nguaaz mv maaih dorn wuov naaic yie haaix nyungc naaic bieqc yie ganh hnyungv nyei hec nyei, zoux hnyungv duqv nyei. Mv baac weic maaih ninh daaih nor, haaix nyungc naaic zuqc bun ninh ndaangc oc. Hnangv mbuo nyanc hnyungv nyei baac buatc ninh hnyouv sie nor mbuo zuqc uix ninh ndaangc. Hnangv mbuo zoux hnyungv yaac baac, hnangv mbuo oix hitv kuonx fai mv baac buatc ninh hnangv bungx yiez fai bungx nqaiv nor mbuo zuqc yienc ninh ndaangc. Yie se ih zanc yie ganh yaac mangc taux nyei maengc naaic, taux yie gorngv nyei zoux nyei jauv ninh zuqc mangc muonc deix weic zuqc, o, ninh zuotc yie nyei. Yie gorngv hnyungv horpc ninh zuqc jangx jienv gorngv, o, ninh zuotc, ninh mangc yie, ninh hlo daaih nor ninh, mbuo zuqc zoux nongx bun ninh liuz bun ninh haih zuotc duqv nongx nyei jauv hnangv nor bun mbuo dauh hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv mbuo zuqc zoux sic nongx bun ninh haih zieqv duqv oc. Fai mbuo nyei phone ni, tiuv mbuo nyei maengc nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, o, nyei phone tiuv nyei maengc. Mbuo jangx zuqc wuov zanc wuov, maaih phone yiem wuov njongc hnangv. Meih hlang daaih haaix ndaauv meih daaih mingh duqv haaix go hnangv, yiem nangv nor meih mingh duqv go, meih daaih souv jienv nanv jienv gorngv. Mv baac zanc meih mingh haaix ndau, yiem haaix ndau, yiem laanh mingh haaix ndau yaac baac meih yietv baeng cuotv daaih koiv duqv. Meih mangc nangx, meih haih zatv nor meih zatv duqv mangc nangx nyei. Meih maaih hnyungv waac naaic naaic meih bieqc internet meih zatv mangc lorz ninh dau nzengc. Maaih deix baav janx zungv ninh mbuo zungv haih, ninh mbuo gorngv nziaauc gorngv jatv nor zungv haih benx doctor nyei longc naaic phone naaic weic zuqc ninh haih zatv mangc njaaux meih zoux hnyungv haih zoux duqv nyei nyei. Weic zuqc deix jauv zoux daaih mbienc haih tiuv duqv meih nyei maengc. Mv baac deix ga'naaiv, deix naaiv benx jaa-dingc, benx ga'naaiv zoux nongc tiuv zoux mbienc bun mbuo. Ba'zien jiex jienv jiex naaic weic zuqc mbuo nyei Ziouv pa'nangh daaih, ninh tiuv mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo gorngv Ziouv tiuv mbuo nyei maengc oc, mv deix jauv mbuo gorngv jiex gorngv naaiv tiuv mbuo nyei maengc naaic, mv deix naaic mv maaih yaac mueiz. Zeiz nyei, zoux mbienc gorn nongx bun mbuo, bun mbuo nongc duqv, mv baac mv maaih mueiz ndongc mbuo nyei Ziouv tiuv daaih bun mbuo haih nongc duqv, zoux duqv, nongc duqv liuz, bun mbuo haih tengx duqv mbuo, orn duqv mbuo dauh dauh oc. Hnangv mbuo buangh sai-gorx nyei maengc nor, ninh mbuo gorngv taux wuov, ninh mbuo maengc gengh tiuv nyei aqv. Tiuv mingh yiem nongx nyei dorngx, weic zuqc hnangv jang yie gorngv nor, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo maiv doic, ninh mbuo bingx Yesu ndortv wuov muonz, buo hnoi daaih ninh mbuo bingx. Mv baac yiem Yesu pa'nangh daaih, yiem ninh mbuo zipv duqv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Yesu pa'nangh daaih, ninh mbuo gengh tiuv daaih, ninh mbuo mv bingx, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo mangc da'nqaang ninh haih gorngv duqv cuotv nyei gorngv, Yesu pa'nangh daaih nyei maengc tiuv yiem naaiv. Wuov zanc yie gamh nziex, mv baac zanc yiem naaiv yie mv gamh nziex. Yesu nyei pa'nangh zipv nyei qaqv bun yie haih maaih qaqv daaih orn dauh dauh nyei mienh, haih buangh mienh yie mv buangh jiex, haih gorngv ninh nyei gouv, haih zunh ninh nyei douz bun ninh, gorngv mbuox gorngv nyei Pei Ziouv hnangv nor tiuv nyei maengc. Mbuo dauh dauh mienh yaac zuqc maaih hnangv nor, mbuo zuqc zieqv duqv hnangv nor gorngv, Yesu pa'nangh daaih bun qaqv yie hnangv nor tiuv yie yiem loz wuov, daaih norm dorngx naaiv, bun yie haih maaih qaqv daaih, haih zoux Tin-Hungh nyei gong fai haih gorngv ninh nyei zingh ginx fai gorngv njaaux mienh gorngv Yesu hnangv nor tiuv mbuo nyei maengc. Mbuo haih nuqv duqv cuotv, mbuo yaac haih gorngv duqv cuotv. Mv zeiz gorngv benx yietc norm dorngx gorngv, o, mv deix naaiv nongx nyei, mv baac mbuo nuqv duqv cuotv gorngv Yesu hnangv nor tiuv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zieqv duqv naaiv gorngv Yesu pa'nangh daaih hnangv nor tiuv mbuo dauh dauh nyei maengc. Zien nyei mbuo mangc daaih, yie gorngv jangx wuov deix waac yietc zungv gorngv jiex wuov, yietc zungv jaa-dingc mbuo gorngv duqv cuotv nyei, mbuo buatc jiex nyei, mbuo haih nuqv duqv buatc nyei. Haaix nyungc mbuo nungc phone, GPS, haaix nyungc mbuo nungc naaic mbuo haih nuqv duqv cuotv nyei. Nyungc Ziouv yiem mbuo nyei maengc ninh mbuo ganh dauh dauh haih nuqv duqv cuotv nyei. Ziouv Yesu pa'nangh daaih naaic mbuo haih nuqv duqv cuotv gorngv yiem ninh pa'nangh daaih tiuv mbuo. Mbuo haih nuqv daaih haih gorngv, gorngv yiem naaic daaih tiuv yie daaih, yie mv zeiz wuov dauh mienh aqv. Ninh orn yie daaih, yie haih maaih qaqv daaih haih gorngv ninh waac. Yie ganh yietc dauh oc, nzunc baav yie faaux naaiv gorngv waac zin-zin gamh nziex nyei oc. Mv baac weic zuqc Yesu pa'nangh daaih nyei waac, Yesu pa'nangh daaih nyei qaqv, ninh bun waac yie haih gorngv duqv, haih bun yie qaqv daaih faaux naaiv haih gorngv. Nzunc baav hnangv ih ndorm nor mienh waac yaac mv zuqc, maaih deix baav gorngv horpc mv baac tov zuiz, tov mbuo nungc duqv wuov deix nongx wuov deix, hnangv wuov deix mv nongx nor, tov meih mbuo manc-manc zorc yie, njaaux yie oc. Mv baac hnangv nor bun yie zieqv duqv gorngv, weic zuqc Yesu pa'nangh nyei qaqv haih tiuv duqv yie, mbuo dauh dauh ni haih gorngv duqv nor nyei. Yesu pa'nangh nyei qaqv aqv, meih mbuo haih mangc mbuo maengc daaih nuqv daaih gorngv, hnangv nor tengx duqv tiuv duqv mbuo oc. So again, English, right? If you're like me, you would say several things of this statement, right? And probably several of those statements are true, but Let me ask you this. Has the resurrected Jesus changed your life? I know you know the right answer is, but don't answer too quick, right? If we say that Jesus' resurrection has changed your life, then we should be able to give specific example of how. What difference as a result of Jesus raising from the dead? What about your life that has changed? We should be able to give specific, right? The disciple could say with assurance that the resurrected Jesus changed their lives because they were totally different people. They went from being people who were defeated and in hiding to being people who boldly proclaimed the gospel. They went from being people who were concerned about their own comfort to being people who were concerned about God's glory. They were changed. The resurrection made all the difference to them. The resurrection should make a difference to you as well. If Jesus was dead and rose again, if he paid for the sins we have committed throughout our lives, if he had continued to live on and offer help to us as we live our lives, shouldn't that impact the way we live? If we really believe this thing about Jesus, then Jesus' resurrection should have a far greater impact on our lives than GPS or internet or even having children, right? As I said, I tried to come up with lists of things that could think of that should be different in the lives of someone who truly believe in the resurrection. If we truly believe, then we should not be defined by our past sins, but be emboldened and grateful because we know they are forgiven. We need to seek God's help as we face struggle in life, right? Realize that we don't have to live life in our own struggles because Jesus is still alive and will guide us as we live. We need to be excited by the fact that we have forgiveness and life beyond the grave. So excited we should want to share the news with everyone we care about. We should be so excited we even want to share it with people we don't know. We need to be joyful because we know that we are forgiven and that no matter what happened in this life, we win, right? We need to have the perspective that even when things are difficult, this life is not all there is. Living joyfully in the King, acknowledge that we will spend eternity in heaven. And lastly, right, we be willing to offer forgiveness, right? Understand the difference that forgiveness had made in our lives, in our own lives, and wanting to extend that same kind of grace to others. This is the kind of radical change we see in the disciple who believe in the resurrection. They were totally different. Jesus changed their life. They were different because they truly believe in the resurrections. Da'faanh mbuo gengh sienx gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih nor, liuz tiuv mbuo nyei maengc nor, mbuo horpc zuqc maaih deix nyungc oc, maaih deix nyungc yiem mbuo maengc, nyungc jauv fai mbuo horpc zuqc mv bun zuiz ndoh mbuo fai mv bun zuiz daaih ndoh mbuo taux mbuo nyei loz-jauv hnangv mbuo zoux dorngc nyei jauv. Tin-Hungh gorngv mbuo nyei zuiz naaic ninh guangc mi'aqv. Liuz mbuo yaac horpc zuqc maaih a'hneiv nyei jauv, excitement benx wuov a'hneiv benx longx nyei dorngx wuov oc. Mbuo bun yiem mbuo nyei Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo nyei zuiz naaic ninh guangc mi'aqv, mv maaih aqv. Liuz mbuo mv nungh mbuo zuiz daaih, Tin-Hungh mbuo mv nungh loz-zuiz daaih ndoh mbuo. Fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz naaic, bun mbuo yietc zuqc maaih qaqv daaih, bun mbuo oix zuqc lorz qangx daaih guangc ganh dauh nyei zuiz. Hnangv mienh dorngc mbuo nor, mbuo yaac lorz qangx daaih guangc deix zuiz. Mv dungx siou zuiz weic zuqc Tin-Hungh mv siou mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc jangx taux naaic. Ziex dauh mienh gorngv taux hnangv mienh zoux dorngc bun mbuo nor, yie guangc nyei, mv baac yie mv la'kuqv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, mbuo dauh dauh mienh hnangv nor hnamv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux bun mbuo nor, ih hnoi nor mbuo hnangv nor hnamv daaih gorngv mbuo nyei zuiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh guangc liuz ninh gorngv se ninh guangc naaic, janx waac gorngv, you know, cast it away from the east to the west. Ninh gorngv ninh guangc, ninh guangc east to west naaic mingh daaix caux mbiaangc wuov bung ninh guangc naaic hnangv nor naaic, guangc liuz ninh mv la'kuqv, ninh mv siou aqv, ninh guangc nyei. Hnangv ninh gorngv Janx gorngv north and south naaic se maaih haih buangh nyei, mv baac east and west naaic gengh la'kuqv mv maaih aqv, mv siou aqv. Bun mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc naaic, ninh gengh guangc nzengc aqv. Mbuo zuqc jangx taux bun mbuo lorz qangx. Gorngv mienh dorngc mbuo naaic mv dungx siou deix, lorz qangx guangc zuiz weic zuqc nqa'haav haih tengx duqv mbuo dauh dauh mienh oc. Ih zanc naaiv se benx hlo caux longx nyei tiuv bun dauh dauh oc. Yiem sai-gorx nyei maengc nor tiuv hnangv nor, nor mbuo buatc nor maengc hnangv nor. Mbuo buatc sai-gorx nyei maengc naaic gengh tiuv daaih liuz, nor yaac mv hnangv loz aqv, nor ganh nyungc mienh aqv, weic zuqc Yesu pa'nangh daaih. Hnangv nor siepv mueiz nyei waac se gorngv, ih ndorm nyei waac se, ih ndorm nyei gouv se benx dauh dauh mienh yaac haiz jiex nyei, zieqv duqv nyei, mv zeiz siang-gouv. Naaiv Ging-Sou naaiv daaih mbuo hnyangx-hnyangx mv deix waac naaiv mbuo haiz jiex liuz, mv baac yie mv oix dorh daaih naaiv daaih gorngv taux wuov mbuo mangc mv deix hnangv, mangc mv deix gouv hnangv liuz benx fact fai benx yietc norm gouv mbuo mangc taux hnangv, mv baac oix bun mbuo zieqv taux gorngv Yesu pa'nangh daaih naaic horpc zuqc tiuv mbuo dauh dauh. Hnangv Janx gorngv impact wuov joux waac, hnangv gorngv impact us to be different. It changes us and impact us to be able to be a better person because of who he is and, you know, because of he's living and he's alive. Yie oix bun mbuo buatc hnangv nor. Liuz da'nyeic aqv, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo aengx haih maaih, weic zuqc Yesu daic daaih ninh pa'nangh daaih. Mbuo doqc loz Ging-Sou nor wuov, loz-hnoi naaic, dauh dauh mienh mv haih faaux wuov mingh buangh Tin-Hungh oc, weic zuqc nor wuov, ninh holy, holy naaic benx yietc norm nor gomv jienv ndipc nyei. Fin-saeng benx fin-saeng wuov dauh ganh haih bieqc duqv taux naaic hnangv. Mv baac yiem Yesu pa'nangh daaih, nor gorngv norm veil, norm dorngx gomv naaic koi nqoi nyei, mbuo dauh dauh haih bieqc duqv mingh taux mbuo Tin-Hungh gorngv waac. Gorngv mbuo yaac haih heuc gorngv ninh benx Die fai Janx gorngv Abba Father nor joux waac. Mbuo heuc ninh zoux duqv Die, mbuo heuc ninh zoux duqv Die, mbuo caux ninh gorngv duqv waac, mbuo caux ninh jiu tong duqv. Weic zuqc mbuo maaih norm duqv norm qangx weic zuqc ninh koi naaic bun mbuo. Mbuo hiuv nyei, mbuo doqc loz Ging-Sou, m'deix waac naaic benx heuc Die naaic, doqc loz Ging-Sou naaic, mv maaih yiem naaic. Hnangv mbuo gorngv mbuo Yiutai Mienh naaiv, nor mv haiz jiex deix gorngv nor haih maaih duqv norm wuov relationship caux Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc Yesu daaih daaih liuz, mbuo haih gorngv duqv mbuo, mbuo heuc duqv mbuo Tin-Hungh zoux Die. Bun mbuo zieqv duqv gorngv naaic gengh benx longx haic nyei qangx bun mbuo dauh dauh mienh. Liuz, nqa'haav laaix bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh pa'nangh daaih aqv, horpc zuqc tiuv duqv mbuo dauh dauh yiem gorn-nongx liuz bun mbuo haih nuqv duqv buatc gorngv Tin-Hungh pa'nangh daaih maaih qaqv, Tin-Hungh pa'nangh nyei qaqv naaic gengh longx bun mbuo dauh dauh haih tiuv duqv mbuo dauh dauh oc. Nor Ging-Sou se mbuo naaiv oc. Like I said again, the resurrection story is very familiar to almost everyone. Most of everyone here this morning know the basic facts of what happened, right? But my purpose this morning is not to simply call you to remember the facts of the account. We are called to consider the impact of those facts on the way we live. Jesus is alive. That has a huge implication, right? It means that you and I can have a real relationship with God the Father. It means that our sins have been paid for. It means that life is heading towards something rather than being random. It means we have someone we can follow, trust, and look to for guidance. It also means we should stop playing around in our discipleship and follow with energy and devotion. It seems obvious, but following requires more than mere mental assent, right? It requires us to do something, all of us to do something. Significant event changes. Something impact us negatively, make us more cautious in life. But the resurrection of Jesus should impact us in a different way. It should energize us and excite us. It should cause us to worship, to serve, and to live with an unquenchable joy. It should motivate us to know Him and grow in our relationship with Him. And it should do this not just on Easter Sunday, but every day of our life. Amen. Yesu pa'nangh daaih naaic mv zeiz orn mbuo yietc benx yietc hnoi hnyangx-hnyangx mbuo mangc nzunc hnangv. Mv baac bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv benx hnoi yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo nyei Ziouv naaic mv zeiz daic wuov dauh, mv baac benx pa'nangh wuov dauh. Orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo buoqc zaangc naaic mv zeiz yietc dauh daic nyei Ziouv, mv baac benx nangh nyei Ziouv oc. Aamen. Nor ih ndorm Ging-Sou mbuo